Ацы уынг раздӕр хуындис Воронцовская. Нас хӕдзар та 1900 фыццӕгӕм азы фатер бахуырста Хетӕгкаты Къоста, Пятигорскӕй Дзӕуджыхъӕумӕ куы рцыдис, уӕд. Ам фӕцардис афӕдзы мӕрдӕг. Къоста бахуыста дыууӕ уаты фыццаг уӕладзыджы, иу цӕргӕ кодта, иннӕйы та кусгӕ. Бӕлвырддӕр та куыста йӕ нывтӕй иуыл. Къоста ацы хӕдзары цард 1995 азӕй суанг 1902 азмӕ. Ацы хӕдзар уыдис фатеры хӕдзар. Канд Къостайы фатеры нӕ царди, фӕлӕ ма дзы бирӕ адӕмтӕ хӕдзары хицӕутты мыггаг уыди Михайловтӕ, зӕгъгӕ. Къостайы цард ӕнгом баст уыди дины кусӕг Цӕлыккаты Алыксандры бинонтимӕ. Семӕ базонгӕ Дзӕуджыхъӕуы. Уыдонимӕ сбастой хӕлардзинады, стӕй кӕстӕр чызг Аннӕмӕ уарзондзинады тӕгтӕ. Арӕх ӕрвыста бинонтӕм йӕ фыстӕджытӕ. Куы йӕ зониккат, куыд фӕцин кӕнын ме мбӕлтты фыстӕджыты алы дзырдыл, алы рӕнхъыл. Зондджын ӕмӕ хъуыддагон фыстӕджытӕм нӕ бӕллын. Зӕрдиаг хуымӕтӕг ныхасмӕ хъӕуы. Фыссут, фыссут мӕм, уӕ сӕрмӕ цыдӕриддӕр ӕрбацӕуа, уый. Инӕлар Кахановы ныхасӕй Цӕлыккаты Алыксандрыл гадзрахатӕй кӕй рацыдысты, уый тыххӕй бинонты ӕвӕстиатӕй ацӕуын бахъуыди Пятигорскмӕ. Хӕдзар хицауы дасдзинады тыххӕй бинонтӕ ныууагътой Дзӕуджыхъӕу. Цӕлыккатӕ ног фатермӕ куы рбацыдысты, уӕд бинонты хицау Алыксандр балхӕдта кӕстӕр чызг Аннӕйӕн фортепиано. Фортепиано фыццаг уыди Пятигорскы гимназы ахуыргӕнӕндоны куыста Цӕлыккаты Алыксандр, фӕстӕдӕр та Аннӕ дӕр. Ӕрыгон чызг музыкӕ уарзта ӕмӕ йын йӕ фыд уыцы стыр лӕвар скодта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Цӕлыккаты чызджытӕ райдыдтой сӕ хӕдзар кӕнын хиирхӕфсӕн изӕртӕ, фӕхуыдтой-иу алы кары фӕсивӕд. Сӕ рӕстӕг-иу ӕрвыстой кафгӕ, заргӕ, ныхӕстӕгӕнгӕйӕ ӕмӕ чингуытӕ кӕсгӕйӕ. Къостайы музей байгом 1974 азы. Уыцы рӕстӕг дӕр Аннӕйы фортепиано ӕрбаластой Пятигорскӕй. Ахӕм цымыдисаг истори ис музейы иу экспонатӕн, Цӕлыккаты Аннӕйы фортепианойӕн. Къӕстерина Тыбылаты Ӕхсар, Албегаты Хетӕг, Ирыстон ТВ.